Di salah satu sudut ladang misi HKBP, terdengar jelas riuh tawa dan canda anak-anak Tuhan. Tuhan mengutus seorang anak muda untuk melayani sebagai misionari sending. Ia adalah calon pendeta Erikson Situmorang STH yang sejak tahun 2024 melayani di pos PI Sending Makardo 5, RPP 1, dan LPP 2. Setiap harinya pelayanannya banyak dilakukan melalui pendampingan anak dan remaja, mengajar mereka memainkan pianika, membimbing mereka memahami bahasa Inggris dasar, serta memperkenalkan cara bercocok tanam sederhana agar mereka terbiasa merawat lingkungan dan potensi sekitar. Gelak canda tawa bersama anak-anak menjadi semangat pendeta Erikson setiap harinya. Kehadirannya bukan hanya di ruang belajar saja, ia juga hadir dalam denyut kehidupan masyarakat, dalam kehidupan sermon, dalam kunjungan keluarga, hingga hadir dalam acara pernikahan warga. Ia berjalan bersama mereka bukan dari jauh, tetapi dari dekat. Namun, ladang pelayanan ini tidak mudah. Daerah yang jauh dan terpencil dengan perjalanan panjang dan fasilitas yang sangat terbatas. Disinilah ia belajar bahwa pelayanan bukan tentang kenyamanan, melainkan tentang kesetiaan pada panggilan Tuhan. Tuhan menolong melalui hal-hal kecil yang menumbuhkan ide, hikmat, dan cara untuk meningkatkan pelayanannya. Ia datang dengan rasa khawatir, takut pelayanannya tidak berdampak, takut tidak mampu mengajar dengan baik. Namun hari ini ia masih melayani, dan itu adalah bukti kekuatan dan kemurahan Tuhan yang nyata dalam hidupnya. Apakah kamu mau menemuinya? Ikutilah malam misi musikal dan talk show Holong Nayas pada 15 November 2025. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak.
Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, horas madehita saluhutna, hurian itu hata anurang sota puka parmingguota, tapasada marohata, martang yang nahoho mahita. Amin. Tapukama partangnyanga parmingguota maride mahita sian buku ed 586 ayat 1 ayat 3. Sonang
Mari hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Isedo na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak bartangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na so hatudosan, sailehon ma di hami haporsyon na mangolu, asa toktong hami porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa maroha na ias di bagasan hami, jalapai baru roha nami, jalapas sitong, say pahot mahaporsyon nami, asa hot jala sonang roha nami, marningot naong sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata natar surat sian Galatia 3 ayat 28. Dang mardiabar disi Yahudi manang Junani, hatoban manang anak mata, bawa manang paropuan, ay sada dohami saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Imasahatna atong rap mangidogogoma hita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Side
Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala amanami. Hujau hamido goarmu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata, nagabi jolma ala ni hami, namate jalana hehe sia namate, namanaek tu banua gijang doho, mangondihon hami, asi roham di hami, say patoktong madihami roha hamuliateon tuho, o tondi porbadia, pangapul dina marsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, ro maho mangingani hami, asa marulas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean dinasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, doho tondi porbadia, amin. Tabegema hata baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Songonondo hata ni debata. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Na hudul di siamun ni habang sa ni hatangamon di banua gijang. Di baheni tarbahen ibanado. Pangoluhon ro di ujungna. Akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong, asa ditangyako na sida, hasangapon mandi debata na digijang. Amin. Yesus aku Golgota, masih wong sikat nabe, nama gobe napur seamuse, dan kata rasam tolong rohana, alua hita sude. Tajahama hata ni debata, turpuk epistel di hari mingguon, natar surat, sian sada Johannes 4, ayat pitu 112, tajahama marsikat soring, di ayat 12, rap manjahama hita. Hamu aka haholongan, masih haholongan mahita, Aisian debata do haholongani, jalaganup do marholong ni roha, ima naung tubuh sian debata, jala ditada do debata.
halak na sumarholong ni roha, ido na so tumana debata, ay haholongan do debata. Sianondo gabi patar holong ni rohani debata na tuhita, sianaung sinurunai anak na nasasadai to portibion asa mangolu hita marhite-hite ibana. Ibagasan do holong ni rohai, dada hita makaholongi debata, ibana do makaholongi hita, jala disuruh do anak na, bahen pardenganan pasayhon do sata. Hamu aka haholongan, anggo songoni holong ni rohani debata di hita, tamama nang hita masih haholongan. Dangdung atong halak na marida debata, molo masih haholongan hita, mian debata. Bagasan hita, jala tipak maholong ni rohanai bagasan hita. Martua dona tumangyon hata ni debata, jala na pueopsa. Amin. Tuhan ta Yesus mandokku seseana, ai sitiruon dohulehon Tuhamuna, asa bain hamon songo namu bain Tuhamu, martua mahamuna angkana mamula hosa, asa pasu-pasu hori ngolun di huria, jala pasu-pasu hori ngolun di bangsota, asa pasu-pasu hori ngolun di huria, jala pasu-pasu hori ngolun di bangsota. Tuhan tatapan pangrohota, aku taruh diri loma pokok kita jolma, kita patudohon baserep di rohan tabe di pango basion na di hurian ng bangsota, asa pasu-pasu hori ngolun di huria, jala pasu-pasu hori ngolun di bangsota, asa pasu-pasu hori ngolun di huria, jala pasu-pasu hori ngolun di bangsota. Tahat tidakon maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sodok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohato dosan na tumo palangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, andora sohabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat na monotoru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dusani, disima ibana, pay mamulak sogot tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot ya sesaan ni dosa, dohot hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot hanguluan na sora sudah. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 16 November 2025. Sermon Dohot Pertangyangan Keluarga Parhalado. Selasa 10 November 2025, masuk pukul 10 WIB, di Patupa do sermon Dohot Pertangyangan Keluarga Parhalado di ruang Timoteus, jala sekaligus mengapuli tu dua keluarga. Sude Parhalado Dohot keluarga asa madohoti sermon Dohot Pertangyangane. Pertangyangan week. Rabu 10 November 2025 masuk pukul 10 WIB, Patupaun ni Huriata do Pertangyangan week parpudi di tahun 2025 di gereja. Sude ruas ni Huriata ni udang asaro tu Pertangyangane. Pembinaan Dewan Marturia. Dewan Marturia Patupa pembinaan Dohot tema setia melayani teguh dalam iman. Hari Sabtu 22 November 2025 maringanan di Rumah Perubahan Jakarta Escape, marpungu di gereja pukul 6.30 WIB. Niudang ma anggota seksi sending, seksi musik, dohot seksi digital, laho madohoti pembinaani, jala mendaftar ma marhiteling na adong di Hartas Tikting, manang boi ma menghubungi situa Rudolf Gultom dohot Gita Pangaribuan. Anggiak ma pembinaani boi manabba parbinotoan lao makobasi di Pakobasiota. Minggu ujung tahun parhuriaon. Minggu 27 November 2025 ima minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan diaka namoding. Di sude parmingguon di cakaho do akka goar-goar nang moding di satahun parhuriaonon ima sia 24 November 2024 sahatu 27 November 2025. Minggu 27 November 2025 ima minggu ujung tahun parhuriaon jala masuk mahita tu minggu Advent. Obartusi sude kegiatan kategorial dohot pungua-punguan macohok majo sahatu bulan Februari 2026. Jadwal perayaan Natal 2025 dohot tahun baru 2026 HKBP Rawamangun. Jadwal perayaan Natal dohot tahun baru boima dijaha di Hartas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Natal Diakonia HKBP Rawamangun. Natal Diakonia ina ama nababalu dohot anak na sopot somarama sopot somarina HKBP Rawamangun di Patupa Rabu 3 Desember 2025 pukul 10 WIB. Obartusi pinangido ganup wik asa mangaleo dua halak utusan lau marliturgi di Natali ina ama nababalu. Si palas roha Natal di pasahma di pesta Natali. Sude situawik asa berkoordinasi dohot seksi diakoni sosial taringot tu data ama ina nababalu dohot anak nasopot somarama sopot somarina. Latihan liturgi di Patupa ganup hari Senin pukul 1 Aria di gereja. Jadwal latihan ima tanggal 10 pitu 24 November 2025 pukul 10 WIB. Jala geladi bersih tanggal 1 Desember 2025 pukul 10 di gereja. Komisi Beasiswa. Sada pendaftaran murid baru penerima beasiswa SD, SMP, SMA dohot perguruan tinggi dibuka mulai hari Minggu sia November 2025. Formulir pendaftaran boima di jalo sian kantor sekretariat jala di paulak tu sekretariat gereja manang tu pengurus komisi beasiswa pinomat hari Minggu 30 November 2025. 2. Pasahato bantua beasiswa nunga di Patupa na di hari Kamis 6 November 2025 pukul 10 WIB di gereja Tuaka Ruas ni Huriata HKBP Rawamangun. Tolu Minggu 16 November 2025
Sipul Majaha Tikting, Komisi Beasiswa Mabayan Panorangion, dohut laporan Komisi Beasiswa asing ni permingguan remaja dohut sekolah minggu. Tadukung jala tatangnya koma program Komisi Beasiswai asa merdala dohut denggan. Wisata Rohani Parkepen. Senin 17 November 2025, Parhalado dohut keluarga pensiun Manang Parkepen, AKBP Rawamangun, patupa kunjungan wisata rohani tu TMII Anjungan Sulawesi Utara, Borhat Sian Gereja pukul 7.30 WIB. Kunjungan gerejawi. Minggu Sadarion, 16 November 2025, Ina Gloria HKBP Rawamangun, patupa kunjungan gerejawi Jala Maduhoti per minggu pukul 10 WIB tu gereja HKBP Resort Bumi Anggrek Bekasi, Jala Punguan Ina Sola Gracia Hobar tu perayaan ulang tahun pa 27 tahun, patupa kunjungan gerejawi tu gereja HKBP Rejek Sukatani Resort Kota Bumi Tangerang, Jala Maduhoti per mingguan pukul 10 WIB. Anggiak madenggan merdalan akka kunjungani, Jala Ina Gloria dohut Ina Solo Gracia, patu pahon bantuan sosial baik sangat digoarni tu hatta. Drama musikal dalam rangka sosialisasi kegiatan misi pekabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Hobar tu kegiatan misi sending di daerah pedalaman, sada kegiatan napinatupa ima kunjungan tu objek sejarah dohut wisata di Jakarta, hari Senin 17 November 2025, jala tanggal 10 November 2025, tim Biro Sending Departemen Marturia HKBP mulak matu inganan Pakko Basian Nabi. Tapuji matu hatta denggado merdalan rangkaian kegiatan na pinatupa ni misi pekabaran Injil Biro Sending. Jala malate ma tu sude ruas ni HKBP Rawamangun nang dohut berpartisipasi dohut mendukung kegiatan non. Tuhatta ma masu-masu. Parheheon ama HKBP Rawamangun. Hobar tu kegiatan pesta Parheheon ama HKBP Rawamangun tahun 2025, puncak acara di Patupa Sabtu 22 November 2025. Jal akka kegiatan na pinatupa Boima di Jaha di Harotas Tikting. Pelihat tahun 2025. Hobar tu pelaksanaan program do anggaran tahun 2025. Pelihat tahun do gabe sumber pemasukan ni garejata. Alani i disosoima tu sudah ruas ni huriatta ala nunga masuk kita tu minggu patuluhon bulan November 2025 asa dipasahak ma pelihat tahun na. Pelihat tahun boi dipasahat langsung tu bendahara manang tu staf keuangan di kantor sekretariat HKBP Rawamangun, manang ditransfer tu rekening huria. Jala boi do dipasahat melalui situa wikna. Rekapitulasi pelihat tahun 2025 boi ma di Jaha di Hartas Tikting. Program do anggaran HKBP Rawamangun boi merdala do dengan ala partisipasi dohut dukungan sian ruas ni huriata. Penggabungan sertifikat hak milik manang SHM gereja. Nunga sipul di Patupa penggabungan 5 sertifikat dohut NIB 094000235520 luasna 2.737 meter. Ima lokasi natar surat di Harotas Tikting. Huria mandok maulate tu tim sertifikasi na diketuai inang situa tanti a boru manurung. Na patupa penggabungan sertifikat negara jata jala nunga sipul di Padomo. Tuhatama nama masu-masu nasida jala lam tu sukses nama aka Pakko Basion nasida. Pelea dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Hartas Tikting naun pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama akka berita masa dohut ulaun akka sipatu pauta bae sangap di Goarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion.
nahu parsangapi hami, amang pendeta Resort Rawamangun, amang inang pendeta fungsional, amang inang Situa HKBP Rawamangun. Dohot nahu haholongi hami, amanami inanami haanggi pinaribot, ruas ni HKBP Rawamangun. Amang inang dison kami jongjong sian komisi beasiswa ima napabuahon kegiatan di komisi beasiswa. Puji-pujian hasangapun ma di pasahat rohata tutuhata pardenggan basai ala nama dongani hita saluhutna di bagasan holong dohot lasni roha. Izinkan kami dari Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun menyampaikan kegiatan dan Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Ia Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun jongjong ma na di tanggal sia April 2020 yang merupakan instrumen dari Gereja HKBP Rawamangun dalam membantu dan mendukung dalam pembiayaan pendidikan anak-anak jemaat HKBP Rawamangun maupun warga sekitar gereja kita. Dalam perjalanan selama kurun waktu mulai dari April 2023 hingga tahun ini telah melakukan berbagai kegiatan seperti pendataan anak-anak jemaat yang membutuhkan, melakukan kunjungan ke rumah, melakukan psikotes sebagai kegiatan awal. Selanjutnya kegiatan yang dilakukan berupa ibadah bersama, monitoring dan bimbingan dan pemberian beasiswa. Amang inang, ia komisi beasiswa dengan konsisten mengalian bantuan maon tu yakayana kota godangna ono 10 halak. Ya SDon adong ma 10 halak, SMP 8 halak, SMA 10 dohot perguruan tinggi 30 halak. Jadi punguma sude ono 10 halak. Molo yakayana kota namanginang, molo SD, SMP, SMA nilainya tung denggadonyan di atas rata-rata 80. Jala molo yakayana kota na di perguruan tinggi baik swasta manang negeri nilai IPK rata-rata na 3,5. Yayana kota namanginang na di perguruan tinggi adong mohon di ITB, UI, Brawijaya, Unpad, dohot di akka swasta na asing. Komisi beasiswa naing manyamuse membuka pendaftaran tu 10 halak sian SD, SMP, SMA perguruan tinggi. Molo formulir pendaftaran boima dibuat di sekretariat ni gerejata. Sian sude akka yana kota na mangalian bantuan nang dipasahat huriata tuakana kota tung saotik do na boy terjangkau amang inang ape molo jumlah ni datata terakhir mar 2.700 kakamahita alai tung saotik do boy na boy bantuan tu yana kota alani dana naso tersedia keterbatasan dana. Perlu kami sampaikan bahwa dukungan donasi dan orang tua asuh merupakan variabel penting dalam pembiayaan pemberian bantuan beasiswa. Gereja kita telah melaksanakan upaya penghimpunan dana
melalui amplop persembahan khusus nang tapatupa di minggu-minggu na nang lewat ima di tanggal 2 dohot tanggal sia. Puji Tuhan mania namanginang ya persembahan ni punguma sude ono 4.400.000. Tung moliate gudang do pasaton nami Tuhamuna sude amanginang di akarukani rohamuna na membantu mendukung program ni beasiswaon. Amanginang sude ruas ni huriata keberlangsungan dukungan bagi anak-anak kita merupakan tugas dan tanggung jawab kita bersama sebagai jemaat Tuhan Yesus Kristus. Alanima amanginang menghimbau mahami Tuhamuna sudah-sudena amanginang dipartisipasi program Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Partisipasi dapat dilakukan secara pribadi, di mana kami telah menyiapkan formulir partisipasi di setiap bangku gereja kita dan dapat dikumpulkan di kotak yang telah kami sediakan. Partisipasi juga secara kelompok punguan pertanyaan week, di mana Komisi Beasiswa bersedia hadir untuk melakukan audiensi dan sosialisasi kegiatan serta melalui dukungan kolektif seluruh jemaat HKBP Rawamangun melalui kotak partisipasi beasiswa yang telah kami sediakan di depan pintu masuk gereja. Akhir kata kami pengurus, anak-anak dan orang tua dari keluarga besar Komisi Beasiswa Rawamangun, madokon mau liate sa gudang-gudangna Tuhamu amanami inanami haanggi pinaribot nang amang inang penasehat nami dohot donator dan orang tua asuh sude jemaat ni HKBP Huria Rawamangun di bagasan las niroha dohot ias niroha mendukung pangurupion tu akayana kota demi keberlangsungan program beasiswa. Songoni mahata sian hami pengurus Komisi Beasiswa Tuhan nama masuhita sasudena moleate horas.
Sumonurun naruh berdoa Tuhan Yesus murni. Oh iya Tuhan mari tengah kami. Damai di debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Burian itu hata hamu kamang do tinang, atan itu hata nagabi turpuk jamita di parminggota di bagasan manugoton, imana tarsura sian buku ni panurirang Maliaki bidusada mamuka sanayasada 1 ayat 6 sonom mahatana takas mata payutihut mahata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhite sian pamangan ni si Maliaki nunga huhaholongi hamu ninna Jehovah alai di dok hamudo mariti hiti haha hamu hami di haholingi ho da si Esa donian hahani si Jakob ninna Jehovah hape si Jakob do hubain hasudungan ni rohaku alayang go si Esau nunga huga gigion jala hubain aka dulu nagabe halongonan jala partalianna nunga hopasahat tua-tuasu akan di parhorsihan. Tungsura dohonan ni Edom, nunga nian tartawan hami, alai marhobas ma hami maulahi paulihon akka turanggong. Songonod dohatani Jehovah Zebaot, nasida paulihon, amuse mangaloha, gabi goron ni halak nasida, luat ni hajahaton jala bangso panginonaan ni rimas ni Jehovah saliling-liling na. Iko sanga idaw ni matamuna may gabi dohono muna ma tibul do Jehovah sugut salpusian parbalohan ni Israel. Iko pasangapon ni anak amana jala anak somang tuan na molo ama au di dia hasangapokku, molo tua nau, di dia do biar mida au. Sonod do hatani Jehovah Zebaot tu kamu malim akan apalea guarhu. Ape lam di do kamu do, marhiti-hiti aha hopalea hami guarmi. Ido janggo sahatna. Jahama musea mang do tinang di bagasan bahasa Indonesia, sono mahatana. Ucapan ilahi firman Tuhan kepada Israel dengan perantara Maliaki. Aku mengasihi kamu firman Tuhan, tetapi kamu berkata, dengan cara bagaimanakah engkau mengasihi kami? Bukankah Esau itu kakak Yakob? Demikianlah firman Tuhan. Namun aku mengasihi Yakob, tetapi membenci Esau. Sebab itu aku membuat pegunungannya menjadi sunyi sepi dan tanah pusakanya kujadikan padang gurun. Apabila Edom berkata, kami telah hancur, tetapi kami akan membangun kembali reruntuhan itu. Maka beginilah firman Tuhan semesta alam. Mereka boleh membangun, tetapi aku akan merobohkannya. Dan orang akan menyebutnya daerah kefasikan dan bangsa yang kepadanya Tuhan murka sampai selama-lamanya. Matamu akan melihat dan kamu sendiri akan berkata, Tuhan Maha Besar sampai di luar daerah Israel. Seorang anak menghormati bapaknya dan seorang hamba menghormati tuannya. Jika aku ini Bapa, di manakah hormat yang kepadaku itu?
jika aku ni Tuhan, di manakah takut yang kepadaku ini? Firman Tuhan semesta alam kepada kamu, hai para imam yang menghina namaku, tetapi kamu berkata, dengan cara bagaimana kami menghina namamu. Ido Yanggo sahatna. Urian itu hata, hamu akamang dotinang, adong disada buku turi-turian na somal dipakai haka parjamita, di baritahom masada anak na marbaju na litun manang na laos ya jauh ni na torasna. Jadi na lituni imana manang lao imana siya jauh ni na torasna alani muruk na do. Muruk ibana tu na torasna. Ala ubahin muruk pe senarna na torasna alani matado na alani aka parulaun na nasala. Adong parulaun ni anak buri nasala. Hape daktar jalo rohana muruk ni natorasne. Ubahin soalnya may mana litun manang laos yan jabunay huhut marungutungut. Polado leleng gimana? Adong beberapa hari lawi mana siya jabun natorasne. Ape bornginne malesi tutu may mana. Nang adong be hepeng na. Laho tiup lao pakyon na. Alani malay na ibana. Dungi di barengi mana masih ada lapo maggadis mi saya di barengi mana ditatapi mana ape jala huhu ma ibu duti mana ijurna alanga mardonga malay bana sibuyonna ala yang bana uap ni sipanganoni maceta buhit situtu. Jadi dung di soni ibana Roma parlapoi saya dibereng ay napado anak burbon saya dibereng tu son naruhana. Dungi digora ma. Digora parlapoi ma anak buri. Dungi di barade ma misa piring tu ibana alai saya bereng ay saya ibut duti ijurna. Amo kamang dotinang mangama anak namar bajui alai sato ngadope mana mangan ngator pitoro iluna moki-koki mana saya tu matangis saya tanya apa oti dope sato ngadope langi mana minai ta moki-koki jala dungi Roma parlapui didapot to may mana muse disukum ma ay wasa tangis sohu mangako ninna ayahan na masa diho. Ale Roma imana madoko songonon. Di do imana matu parlapui. Tu inata ni parlapui do imana sonon. Burjunai hamuna dua inong enna. Ay so itada wow. Ape di gora wow jala dilia wow mangan. Amal tung malay situtu huhilalan nakin inna. Tapi ariaw memang dang mangan inna. Hape na tua kudak parduli tuau ninay mana songoni. Roma parlapui dengan senyum dido ibana masongoni songonon. Inang ay hola sehali do pedi huliat tu homangan. Jalangay to ido kotor ido koko au burju ninna. Hape na torasmu mulai sian bortian di daina ko saha nuto nasora ko tu portibion di pature-ture doho satu anak buru hon waing alai di dokoko dak parduli ho dak parduli natorasmu tuho tarsonggok do anak bori mabegi ima padohan ni ina parlapoi. Amo kamang do tinang molohita no aing di posisi ni anak borui molo do nota olo do hita ra mungkin
madok di bagasar roh hatta. Tutu do holong rohani debata tuau. Olo do mungkin tubuh tu pikirata di do debata par holong ni roha. Ale tutu do holong rohana tuau. Mangihuton pardalanan ni ngoluta sadong dong natadokon nama baik kita borat mangalaka hacit ta adu piaka pardalanan ni ngoluta. Jala olodo hita mado sonon ainian ahamana sohubain noeng. Ahamana sohupatupa. Partuhat doau. Parugamo doau. Ala ikon adupaku makaragam ni ngolu naso huhirim di bagasan ngoluku. Bahkan di do Tuhan ni parholong ni roha. Bahkan ditiki parmingguope parholong ni roha di debata. Ino saya diberitakan. Dia ka parngelua, dia ka parmingguon, bahkan dia ka parjami tahun. Ay tutudo parholong ni roha debata diau. Bahkan molo taida huida musay dia kana taida dia kana humaliang ta adong songoni na mangadopi na masa acit diay di pasiasiak di palowas songoni hacitan akabangso dot negara bahkan sampai pola do didokon terjadi genosida ay di dia do debata basa pasobon na songoni ay di dia do debata puasa pola paluasonna akapar jahat lam jahat. Ay di dia debata, bahasa debata dang berpihak. Tuah kabaga di dia ka namasa, dia ka naha na mga madupi hinadangol di Portibion. Boydora mungkin tubuh songoni di bagasar rohata. Tutudo debata parholong ni roha. Kamu akamang do tinang. Molo tapau husor di bagasan rohata, di bagasan nguluta. Nuaing molo didokon parholong ni roh ada debata. Apa molo diturpuk epistel tanakin, didok do debata parholong ni roha. Nangadong nama nada debata, molo dang di bagasan holong. Ninna songoni. Alani do, di bagasan parnguluat tasigano pari memang molo marhiti turpukon naing diodol hodo memang tikos do debata parholong ni roha di kita. Nah pola si heragu honot tadi si. Atik pe molo tadokon gudang aka ragam ni parnguluat tabulus di bagasan ngulut tasigano pari. Tikos do jala tutu do debata parholong ni roha. Kurian itu hata hamu kamang do tinang turpuk tadi bagasan manogoton ima buku ni panurang maliaki memang maliaki manurato buku mangulu ibana satu ira-ira 100 tahun do ibana mangulu dumula bangsa Yahudi sian pahabuangan Babel jala di dana jalan dunga jongjong be bagas joro ni debata naung malohai ditiki terbuang nasida tu pembuangan Babel. Jadi dipatu pado bagas joro muse. Alai ala memang simbol ni kehadiran ni debata di nasida adalah bagas joro ni debata. Hirim dorohan nasida seiring dengan parjongjong ni bagas jori berubah ma parngoluan nasida. Berubah ma suasana ni parngoluan ni halak Yahudi manang Israel ujui dung jongjong bagai curi. Ima pangatusion ni haporsion nasida. HP ngasarong 100 tahun mula nasida jala jongjong bagai joro ni bata. Alai di ida nasida ai ngolu datong namardangol do parngoluan ni bangsa Israel baik secara kehidupan ekonomi nang kehidupan secara budaya do politik dalam parngoluan nasida.
Tong dong dangol di bagasan ngulu nasida. Hape nakin pangatusion ni haporsion nasida madok kosongonon. Molo nunga jongjong bagas joro muse. Simbol kehadiran ni rebata di tonga-tonga nasida. Berarti dong bejupang aka hinadangol di bagasan parnguluan nasida. Hidup bahen gabe di patupan nasida pembenaran diri mangulahon aka ulaon namaralo tu rohani debata. Gabe di bagasan ngolu na halum lamo donasida yang berantakan donasida. Tak tutube ngolu partodion di patuduhon nasida. Apalagi dinamulaki nasida dangadong be jongjong sada panggom-gomi manang raja na manguluhon nasida sahat tu haroni Yesus Kristus naroi ba na nasorang Yesus Kristus dangadong raja na manggom-gomi nasida. Amo kamang do tinang hidup bahen ngulu lamar pogos do nasida jala disido do nasida lamar pogos sinadangol hacit dak tutu debata parholong ni roha. Adong matubu kesimpulan di bagasan parnguluan nasida. Allah itu tidak benar penuh dengan kasih dan kasih. Allah di dalam nasida songon di dalam nasida. Dang hape dang dumenggan hape nasida dung mula nasida siapa pembuangan Babel. Allah nido bahkan adong nama dokon ternyata bangsa Israel itu ketika mereka pulang dari pembuangan Babel bukan makin berubah iman percaya mereka dan kehidupan partodion nasida, kehidupan keseharian ke partodion nasida, kerohanian nasida dengan sebelum terbuang ke dalam pembuangan Babel. Bahkan dikatakan di Pabotohodo bahwa makamalim para imam-imam itu bukan menjaga kekudusan abai lampatiurhon nalitokido nasidang nama patiurhon nalitoki nasida gabi lam litok doi ben nasida parngulua siganupari. Alanima hamu akamang do tinang hidup bahen di dok nasida di suku nasida di debata ala songoni di patu panasida di dia do parholong ni rohan debata. Alanima di bagasa turpukon dia lusi debata do nasida nama dokon marhite turpukton hata luba-luba ni Jahoba tu Israel marhite sian pamangan ni si Maliaki nunga ho hakolongi ho ninna Jahoba alai di dok kamu marhite hitia kami di hakolongi ho da si Esa donian hahanis Jakob ninna Jahoba hape si Jakob duhubain hasudungan ni rohaku alayanggo si Esa nunga huhagigio jala hubain akadolo nagabe halonganan jala partalian na nunga hupasangat tuasu akana dia parhorsihan. Debata di hadapan manang bagi Allah bangsa Israel itu ditunjukkannya kehidupannya bahwa bangsa Israel itu adalah bangsa yang telah sejak awal dipilih dia untuk dikasihin. Adong do memang maulotadokon ada satu teologi sasitongna adalah kebenaran Allah. Di situ keunikannya. Otoritas Allah yang absolut tarida do dison. Otoritas Allah yang begitu absolut yang tidak bisa dipengaruhi jala molo dipatu pada batape sikap nasoni dang adong na boy mengintervensi debata lahomar hamubaon mangulahoni ima aha. Allah menetapkan anak buah baju do na dihaholongi. Dalam konteks teologi perjanjian lama. Alai di perjanjian baru sudah do jolma dihakolongi.
Naing di paboto debata sonon di dokoko dak kolong rohaku tuho hamu aka poparan nisi di bagasa turpukton si Jakob ala tai do taboto do amang do tinang si Esau yad do naing di pasu-pasu debata ala di pasu-pasu di bata marhiti amungna ala syakangan di bana alai songoni do taboto songon dia si Jakob gabe mabuat hak hasulungan hak buha baju ni si Esau ubahen gabe tarpasu-pasu si Jakob gabe di pasu-pasu de batai mana di sido na taida gabe si Jakob do dihaholongi ape molo mangihuton tradisi ni alak Israel manang orang Timur Tengah anak buah baju do naik ko si haholongan hidup bahen selalu do pelian sedokon pelian sulung hasil buah panen yang sulung selalu itu yang diinginkan Tuhan. Sani di pabotohon lomorohana dihalomohon Allah berkenan Allah mengasihi yang selalu yang pertama yang sulung. Bahkan konsisten do debata maka holongi ima nanidokna anak sulung maka poparanna dihaholongi debata. HP Roma bangsoi didokon di dia do holong ni rohane bata ti hita paparan ni si Jakob mula pehita tong do songono dangol do lutta tong do lumlam ngoluta ninna songoni apero di bata di do kokoda kolong rohaku si Jakob puha holongi si Esau songono ko bain absolut do mutlak do di bata tang terintervensi portibio di bata laho maka holongi si Jakob do paparanna alani do mang do tinang di bagasa trupukon parholong ni roa de bata imana disikapna. Alai dalam konteks perjanjian lama mojo taida. Alai dalam konteks di Yesus parholong ni roha di babotohon di ima Yohanes tulo esaplonomi Allah mengasihi dunia ini. Umpahed disuruh anak nasasadei seorang tu pertimbio. Ido dari baboto de bata perholong ni roha di bana. Dia selalu konsisten terhadap apa yang dia tetapkan. Jala di baboto hodo basa songoni ibana muruk. Gabe songoni patupa songon. Di dia do nani di bagasa turpukton di ayat 4 di dokon tung surah dohonon ni Edom nungan nian tartaban hami alai marhobas mahami mangulahu paulion aka turanggong sono dohatan di Jehovah di wanasa nasida paulion amuse mangaloha gabe guaran ni halak nasida luat di hajaton jalabangso panginonaan ni rimasi Jehovah salin lilingna ikosanga idaw ni matamuna may gabe dohonon muna tibul do Jehovah sugut salpusian parbalohan ni Israel. Dang na molori dokon yang tidak disenangin Allah bukan bangsanya tetapi tingkah laku mereka lah yang tidak disenangi oleh Tuhan Allah. Tingkah laku nasida nunaso di halomo debata. Ai di bahasa di patudo nasida. Makanya Tuhan melakukan sikapnya seperti itu. Ingin mengalahkan tingkah laku mereka. Molo hamu kamang do tinang mola dong pe tadop tapi kiri parholong di rone bata songon naso berpihak de bata mungkin boy do raju mata dang hadir dirita sasitana sebagai manusia yang Tuhan tidak mengasihi kita. Tetapi Tuhan tidak senang dengan tingkah laku dan kejahatan kita. Upaya molo dipicang pehita mua kamang do tinang. Asa tanggal do sikap tingkah laku nasai mengganggu parnguluata, mengganggu parsaurata do debata. Di sido
naingi dota sikap ni bata makaholongi hita. Asa tanggal do pangalaho namaralo tusta-tusta. Asa tading doi. Imana tao na kini parange nasotamai sian statusta songon aka anak ni debata. Aka panea di harajau ni debata. Malana mau aka anak do panean ni harajau ni debata dang lohot di dirina aka pangalaho tingkah laku nasotama dia dopan ni debata naso mampai badia dirina. Iko tanggal doi. Alanido hamu akamang do tinang molo tadoko kita sebagai halak Kristen ikut tanggal do nama baik kita dang badia. Jala di sido de batapa tuduho nolong ni rohana marhite na mamicang, marhite na menegor, marhite na melakukan sebuah proses laho asa tong polin ngolutta di tonga-tonga di portibion di sido de bata patuduhon holong ni rohana. Hidup mahen di baga satu puktok songoni de bata bersikap tu bangsa Israel. Pola sampai 100 tahun songoni nasida menghadapi belum normal secara kehidupan. Ape ngajongjong nakin ima bagasyoro ni de bata. Ngajongjong bagasyoro ni bata. Bahkan tusian nasi molo jongjong bagajon di bata berarti kehidupan Apolinon juga harus mengikut dalam kehidupan mereka. Alanima di ayat onomon di baboto de batama ikko pasangapon ni amana anakna amana jala anak somang tuanna molo ama au di dia sangapokku molo tuan au di dia do midar biar mida au. Sono do hatan di Jehovah Jebaot Tuhamu mali makap akka napalea guaru hapelam di dok hamu marhiti-hiti aha hopalea hami guarmi. Amu akamang do tinang sude do hita mamudahod tu akka poparata sude do hita madok tu akka dongata molo di bagasan punguak kita mari jaga nama baik. Sude do hita disi. Hidup bahen moladong parsahu tahun adong do anggaran dasar anggaran rumah tanggana. Salah satu nilai yang tersirat di situ adalah menjaga nama baik parsahu tahun ini. Penguan organisasi dan yang lainnya. Adong kur no dua punguan kur tajaga tajamoton nama baik ni pungaton nina. Unang adong A, B dan C tajamoton ni. Songoni hita akai itu akaya nakota poparata pesan selalu ingat ya jaga nama baik keluarga kita. Alawaza disido tapatuduhon hasangapota kehormatan kita bahwa rumah tangga kita atau kehidupan keluarga kita punya integritas, punya dedikasi, punya kualitas hidup. Di bagasan bangsa Israel goar ni Jehovah, goar ni debata ditunjukkan dan diberikan, bahkan karena itu harus dijaga nama Allah dalam tatanan kehidupan umat Allah. Soni rohita songon akapanea di harajau ni debata narido na keluarga Allah, anak Allah. Alai molo sota jamot todui. Di dia do hasangapone debata tapatupa. Ai perholong ni roha do debata tu kita. Di haholongi debata do ngoluta. Marhite na di baik kita gabe panean anak-anak Allah manusia baru. Itu karena kasihnya kepada kita. Allah ni holong ni rohana dui. Alai dak tajamoton dirita asa marhabadiau di jolun debata. Di dia do hita merespon holong ni rohani debata. Alani mahamu akamang do tinang molo tajamoto dirita di hapolinon sada do sitiopota. Ala di haholongi debata doau.
Allah mengasihi hidupku, maka aku harus menjaga kehidupanku dengan baik. Karena Allah telah menjadikan aku pewaris kerajaannya. Dan aku akan berdiam dalam kehidupan Allah kelak di kehidupan yang akan datang. Bahkan diubah debatado daging pamatakon adorang sosaha tawan non tuharajaonna aladang pamatakko pakyokku laho saha tuharajaon debata songon daging di Kristusido pakyokku holong ni rohani debatado na pinatuduhon na disi parholong ni rohani debata alani ikon jamot bahkan hutang galhon hupasiding ngolu namaralo tuhabadiaon ni debata ikko polido hita di ngoluta singanupari di Portibion asa tada hita ima akan nahinokop akan nahinolongan ni debata di Portibion. Amin. Martanya kita. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang molehate Tuhan upasaha rohanami Tuho. Las rohanami Tuhan, dihakolongi hodo kami Tuhan. Sahai di parmudu-mudu hodo kami, marhiti holong ni roham. Asa toktong mardala kami di dalammu, asa toktong polik kami Tuhan. Diajari hodo kami Tuhan. Asa toktong mangulu di bagasan lomon ni roham, di patuduho kodi, songon holong ni roham di kami. Molehati di holi Tuhan. Os rohanami todimdo margogoyor jala mangajari kami mangulahon lomon ni roham. Huparade kami, huoloy kami, ima todimi manguluho kami. Ale Tuhan nebata manami, molehati hupasa rohanami. Di huriam HKBP rau mangunot Tuhan. Nungagok holong ni roham di patupakot Tuhami saluhut na ruas ni huriam. Di ngolu nami na maragami Tuhan. Di kehidupan ngolu mangalului ngolu-ngolu siganupari asadong bohal nami. Di patuduho kodo holong ni roham. Di leho kodo aka las ni roha di hami. Molo hubolu sami aka hamaolon di tiopodo tangan nami. Asa tarbahen hami mangalaka mamolus sa maolon ni Tuhan. Jala di kehidupan rumah tangga nami BP Tuhan. Di leho kodo Tuhami. Goklas ni roha Tuhan. Toktong marsiha kolonga kami. Pabuan na hutada kami ho. Parholong ni roha ali Tuhan. Songoni di ngulu ni parhuriaon nami so Tuhan. Posdo roha nami. Holong ni rohamdo. Na mangihot kami jalan na hupatuduho kami. Di parsoran nami di tonga-tonga ni huriamot Tuhan. Ale Tuhan debata manami, pasu-pasu matoktong, kanasa program-program ni huriam. Patulus may Tuhan, kain hasangapon diho. Songoni di pangaradion ni huriam, naing ima bongot tu minggu-minggu Advent diaka renro, doho tuaka pesta Natal. Sai toktong ma parade rohado pikiran nami. Sa toktong hupatuduho kami, nau ku jalo kami holong ni roham, jala mangulu di bagasan holong ni roham di kami. Ali Tuhan, yaka dongan nami na marsait, naung di bagasan di tik-tik ko di tonga-tonga ni huriam, nang pe daktar tik-tik dobe Tuhan. Alay pos do rohanami di holi Tuhan, hodo para holong ni roha, dang di paluaso Tuhan. Kami tahutan mangadubi pardalan ni ngulu nami. Molo marsahit, akan marsahit Tuhan. Pamalum parsahiton nasida. Papos rohan nasida, hodo padaw ni bolon. Mangula doho Tuhan. Pamalupa parsahiton noaing nasida. Marhite di paso-paso ho. Marhite di ramoti ho aka obat. Si pangano Tuhan, naripake nasida. Tanggal masahiti sian pamatang nasida. Parbisuhi, parsahalai Tuhan aka para medis. Naong majalo, ima huaso hamalumo nasyako. Patu diasa di patupan nasida ulon na obar tulomani roham pamalupon na marsahiti. Songoni kami saluhut na namakaholongin nasida oleh kami kepedulian perhatian nami malum Tuhan parsahiton niya kadongan nami. Mulai hati diwali Tuhan ho matoktong
manabai aka go pasu-pasu diaka ruas ni huriamon. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami Tuhan. Amin. Tapasahat mapeliata laos marid di mahita. Jong-jong mahita salutna. Tatangnya ko mapiliata. Alede batama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileon-leon na dinggan doon na solibasan na moliutus. Upasa tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasiang kami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalamu tada hami godang nislehon-lehon mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalam nami lehon
manami na di banua gijang, saya pinar badia maguarmu. Saya Roma harajonmu. Saya saut malomoni roham, di bano tongoon sangon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapa hari. Si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tok yutu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, calo hamu mapasu-pasu sia tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Amin.